Ассаламу алейкум. Ша долу фарз ламаз обязательно маьждигехь дан деза олуш хезнера суна. Тхо долчу уллехь маьждиг ду, делахь зухар, Ӏасар, магӀриб ламазахь наггахь бен адам ца хуьлу боху цу чохь. Ас айса дӀа а хӀоьттина цу чохь ламаз дар тӀехь дуй суна, я хӀун дан деза ас боху? Ла хьавла ва ла къуввата илла билла. Ша дисна боху маьждиг, да? Маьждиг ша дисна боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ламаз маьждигехь дар, ша бусулба стагана маьждигехь иза дар парз дуй я дац, ваджиб дуй я дац, аьлла тӀехь Ӏеламнаха ихтилаф хилла хӀума ду иза. Цхьаболу Ӏеламнаха ваджиб ду аьлла иза, хӀора бусулба стагана маьждиге вахана дан аьтто болчун иза дар. Делахь ваджиб дерг цхьа шеко йоцуш иза ламаз жамаӀатехь дар ду. ЖамаӀатехь дар. ТӀаккха нагахь санна оцу маьждигехь жамаӀат хьо волчу юьртахь хуьлийла иза, жамаӀат, маьждиг ду, масалан, делахь цигахь жамаӀат дӀахӀоттош яцахь, маьждиг лаьтташ ду, цу чохь ламаз деш стаг вацахь, массарна тӀехь къа хир ду-кх иза. То есть иза, фарз кифаят ду. Фарз кифаят ду-кх иза, дуьйхьа. Цхьайолу тобано дича вукхунна тӀе долуш. Иза шийгахь цхьанний разногласие хилла хӀума дац. Иза фарз кифая иза хилар, оттехьа, цхьанний разногласие яц маьждигахь ламаз дар дӀахӀоттош хилар. Ламаз дӀахӀоттар. Да. ТӀаккха кху меттехь, нагахь санна оцу кхаа ламазана и маьждиг даьсса лаьтташ далахь, ай маьждигехь ламаз дӀахӀуттуш дацахь, цигахь Ӏаш болу бусулба нахана массарна тӀехь къа хир ду-кх цигахь. Цу ша цунна ваджиб ду-кх иза, хӀора ша дӀа а вахана и ламаз цу чохь, ламаз тӀех ца долуьйтуш, цу чу ламаз дар дуй. Мухли цу чохь нах болчул а чӀогӀа хир ду аьлла хета суна цунна иза, цу чу ламаз деш доцуш йолу зама юй, ламаз деш доцуш йолу зама, иза ша ваха а вахана, и маьждиг дендар дуй, цо тӀех ца долуьйтуш и ламаз хан. Валлаху аӀлам. Цу чу адам хилча, кхунна иза разногласие юкъе вуьту, суннат дуй, ваджиб дуй аьлла, да. Амма цу чу адам ца хуьлахь, иза фарз кифаят ду. Массарна къа хуьлуш, цу юьртана, цу шахьарна массарна къа хуьлуш хӀума ду иза. Валлаху аӀлам. Иза керстанех махкахь далахь, бусулбанех махкахь далахь, башхалла хир ю цо? Ну, ламаз долуш, маьждиг долуш, жамаӀат йолуш, бусулба нах болуш, шайн махкахь Ӏаш а болуш, хилла хӀума хир яц. Цхьа а башхалла хир яц. То есть шайн махкахь балахь, мусафирш бацахь. ТӀаккха цигахь жамаӀат делахь, цигахь маьждиган, иза рузбан маьждиган ламаз далахь. Вай, маьждиг, рузбан маьждиг далахь, иза башхалла хир яц. Валлаху аӀлам. Иза бусулба махкахь хилар, керста махкахь хилар.